Bengiba ukhipho ngaphakathi. Bengiba ukhipho ngaphakathi. Wena uveze nelomhlathi. Na Maxim, na Maxim jana skhathi. Na Maximise kusikhathi. Cala kujabula nayo makhi. Cala kujabula nayo makhi. Bengiba ukhipho ngaphakathi. Wena ujabula uveze nelomhlathi. Bengiba ukhipho ngaphakathi. Wena uveze nelomhlathi. Ngihlale ngihappy on my daily life, ngiphethe nabangani, asina stress and siphila nice. Ish, ku-fry steak lapho kube nice, ubiza umakhelwane nomtshela phathi mayonnaise. Hawu, njengehayina ngizokuhleka before ngikudlela, ngiyawubona umkhanyo kancane, ngilayithe ikhandlela. Ungathi ngiletha ngisisipati, ngibamba isikhathi, ngibetha into enye ebuhlungu aphakathi, ayiphula lento mtshana mlili izokudlula, sikhose namakusimi. Namakusimi isikhathi. Bengiba ukhipho ngaphakathi. Wena ujabula uveze nelomhlathi. Wena uveze nelomhlathi.